Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кадыров. Вай суна хьан йитта лайнца яккха. Ильясов. 95-й, 96-й годехь митингехь вай латташ, кхета цхьаллаттана ма ван Кадыров. Хьо кхозза хьажа ца вахийтина тхо ма ду. Хьо цу ханахь хьо нохчо ма вара. Хьо тахана хьо хӀун хилла? ХӀунда хьийзадайтахь нохчойн къам? ХӀунда хьийзадайтахь тхан наной? Хьо оха шина шарахь митингехь тхайн букъ тӀехьа а латтийна, кхеташ долу герз тхайна кхетойтуш, хуьлуш йолу чов тхайна йойтуш, вуьйш верг тхайх войтуш, кхозза хьажа а вахана вина Кадыров ма вара хьо. ХӀунда хӀаллакдойтахь тхо? ХӀунда веттало хьо Путин мара? ХӀунда веттало? Мичара вуй ца хьочу мечкано хӀора бала бу нохчойн къоман тӀехь латтош аьлла, дуьнене кхайкхийча, и бакъ дац аьлла телевизор чохь тхуна ма гайти ахь хьо. ХӀунда ца хилла хьо телевизор чохь виса сан халкъ хӀаллак хӀунда ду аьлла, ца йохь хьо? Со-м йохь. Е! 23 шо кхаьчна ялар гӀайгӀи ца бо. Сан доьзалш байча, сан вежарий байча, сан лулахой байча, сан юьртахой байча, сан махкахой байча, со хӀун дуьне да йолу кху лаьттахь? Тхан мостагӀой, тхан махка мостагӀой, нохчойн чу хӀаллакйинарш шу ду. Шу ду. Ма готта хьовзай аш шу, ма эхь ду шуна. Эхь ду хьуна, Кадыров. Эхь ду хьуна. Хьо оха митингехь латтош детхочу ханахь Ахьмад вара хьо. Цул тӀаьхьа оха Ахьмад хьажа вира хьо. Кхозза хьо хӀун дина чо вахийтина? Хьайн кормаш баш. Хьайн жерой зударий улло бахна цӀа ван. Эхь ду хьуна, эхь ду хьуна. ТӀаккха эхь ду хьуна. Хьо лара вахь, хьо ца лара вахь. Къонах санна хьо цкъа шозза вистхуьлу, хӀунда ца гайтехь телевизор чохь? ХӀунда ца догӀийтехь дуьненера хьо нохчо вуй хьо? Хьо нохчо ма вара.